ni dwi, fi yn rhedeg cwmni bach Cymreig o'r enw Anibendod a ni fan hyn yng nghanolbarth Cymru yn Lledrod. Go. Hwna bach o'i siarpri. Sori, hwna'n rhy short and sweet, oedd e? Allan mae'n gweud mwy na na. So, be fi'n neud yn benna yw gwerthu dillad Cymraeg. Fi hefyd yn neud bach o stationery a dyddiaduron i athrawon. Fi'n gwerthu lot o ddillad i ddynion, i ferched, lot o bethau babis, a ers fi gael plant, fi'n gwerthu lot mwy o fagiau a dillad i blant bach hefyd. Ges i y syniad bach yma ar ôl teithio'r byd i ddechrau hobi bach gwerthu cardiau. Dechreuais i blynyddoedd ôl yn 2018 a o'n i'n ffalto ac yn ei cardiau bach a ni'n mynd o sioe i sioe yn ei stondinau bach. A wedyn, jyst gyda cyfnod y clo, nes i ddechrau gwerthu siwmperi. So nes i ddechrau ar dyluniad cyntaf erioed fi, hapus fy myd. A nath e just, chwythu fyny rili, nes i werthu llwyth ohonyn nhw, ond nhw'n rili boblogaidd. Oedd amser rili pan oedd dim lot o bobl yn wneud siwmperi Cymraeg, felly oedd e yn farchnad rili dda i tapo mewn iddo. A ers hynny fi wedi bod yn postio ar cyfryngau cymdeithasol, mae hwnna wedi helpu lot. Haia, so mae ffair grefft Aberystwyth nawr yr agor, nes 8 o gloch heno. I'm going to have some peanut butter and some jam. A mae jyst wedi tyfu'n hollol naturiol, rili. Mae wedi bod yn mynd o nerth i nerth, a erbyn hyn fi'n cynnig llwyth o ddyluniadau gwahanol, a amryw o ddeunyddiau gwahanol, a mae pobl yn gallu archebu be bynnag maen nhw moyn, a ni'n neud nhw to order wedyn, yn lle wneud un nawsiad ar y tro. Mae efo ni wefan gyda llwyth bethau gwahanol i ddewis ohono. So, ni yn neud tipyn o waith brodio ar gyfer busnesau hefyd. So, mae cwbl o beth yn alon i ni heddi. Mae llunos wrthi yn embroidro pethau i mudiad meithrin. So, ni'n neud tipyn o hoodies, lot o fel mudiadau a clybiau ffermwyr ifanc a bobl bach fel archebu dyn ni hefyd. So, mae hwnna hefyd yn y mix rhwng gwneud dillad Anibendod hefyd. Lyfli. Sawl un sy'n rôl ydy'r llunos? I hanner ffordd trwyddo. O, lyfli. Ydw. Os ydy fleeces i wneud neu dim ond polos? Fleeces, da fi wneud y chwbl. Na fe? Os. So beth ti'n neud fyna nawr? Treso fe? Treso bod yn ffito mewn yn iawn yn yr hwp. O, na fe? A bod e gyd tibori man, fel bod nhw'r un peth. A ti wedi gofyn newid lliwiau i hwn, yn y ti? Ydw. Gwrth newid y melyn a newid i brown tywyll a brown gole. Wel, good job bod ti'n gofio. Cof dad a ti. A mae fel an ar y papur dy fi. O, da iawn. Trefnus, un os. So, nes i ddim rili gorfod penderfynu i adael y swydd fel athrawes. O'n i wrth fy modd yn dysgu mewn ysgol fach hyfryd. Ond be ddigwyddodd oedd, o'n i'n dysgu gyda sianco, a wedyn, pan nes i nôl i'r gwaith ar ôl cyfnod mamolaeth, drwy gydol y flwyddyn â gyd, nes i weithio'n rili gad ar y busnes a rhoi 100% mewn i weld sut allai fe lwyddo, a erbyn diwedd y flwyddyn nawr, ni yn rili brysur. Pan nes i nôl i'r gwaith wedyn, o'n i yn dysgol ginny, a ginny bron a cyrraedd, achos dim ond 11 mis i'r rhyngddyn nhw. So, o'n i off eto wedyn am flwyddyn, so mewn ffordd o'n i wedi cael 2 flynedd i ffwrdd o'r gwaith, a erbyn hynny oedd e wedi adeiladu siwt gymaint, a o'n i'n mwynhau siwt gymaint. Dyna beth oedd patrwm newydd fi, rili, oedd magu'r ddau bach a gweithio allan amser ar y busnes. So oedd yn gam hollol naturiol, nes i weid wrtho fi na'n to beth, fi'n neud allan amser ta beth, so I'll give it a go a gwasio fe'n mynd. A y peth yw gyda dysgu, fi wastad yn mynd i fod yn athrawes. So, os ni isau mynd nôl ar ôl blwyddyn neu 6 mis neu 5 mlynedd, byddwn ni'n gallu wneud. So, oedd y pwysau off, rili, mwyn gallu wneud y penderfyniad na. So, oedd ddim yn benderfyniad anodd iawn, oedd yn eitha organic a naturiol. So, rwy'n ar y machine nawr, beth ti'n neud nesaf? Wneud yr un arall, rhai 4 arall yn barod nawr, i'r run nesaf. So, rhoi hwp mewn a'r backing, a gobeithio bod e'n y man iawn. Na fe, na'r un cyntaf, lla fe'n wrth hwnna wedyn, da'r lle. Sawl backing ti'n iwso i hwnna, da'r llunos? 2. O, na fe.
So, enw'r peiriant bach ma yw Blodwen. Honna oedd peiriant cyntaf fi. Fi'n cofio hi'n cael ei rolio mewn i'r stafell fyw blynydde nôl. A ie, Blodwen bach yn gweithio'n galed fawr o teg iddi. Mae cwpl o beiriannau bach wedi dod ers ni, so mae da fi dwynwen fan hyn. Mae hon wedi cyrraedd diwrnod Sant Dwynwen. A mae'r trydydd wedi cyrraedd ebyn ni, ond nes i ddim enwi honna, achos oedd fi blant i enwi wedyn. Rhywbeth sydd yn aros yn y cob oedd es I garnifal Machynlleth a fi'n credu oedd y stondin wedi costio fi 15 pint a na gyd werthes I drwy'r dydd oedd un pecyn o gardiau 5 am 10 pint. Ond o'n I mor chyfft achos o'n i'n gweld y fenyw fach yn dod a prynu'r holl gardiau yma gyda fi a bod fi dal wedyn I colled ar y diwrnod, fi dal yn cofio hwnna a ni yn chyfft achos fi oedd wedi dylunio nhw, creu nhw a gosod y stondin fyny a fi'n cofio'r fenyw fach gyntaf na doth I brynu cardiau ar y stondin. So'r iaith Gymraeg, allwedd y busnes, really. Mae fe'n hollol naturiol y fi, achos fi'n cael gwaith siar Saesneg, yn onest. So, oedd yn dod yn naturiol y fi ta beth. O'n I arfer meddwl bod dim lot o alw ar gyfer pethau Gymraeg, ond ers I fi roi 100% mewn i'r busnes ac defnyddio rhwydweithiau cymdeithasol I hysbysebu ac yn y blaen. Fi wedi gweld pa mor eang yw'r gymdeithas na, pa mor falch yw pobl yn amlwg o eisiau bethau Gymraeg. Fi wedi trial sawl digwyddiad gwahanol a rhai mwyaf llwyddiannus I fi yw Steddfod Genedlaethol a Steddfod yr Urdd. A fe jyst mor galonogol gweld bod gymaint o bobl eisiau rhywbeth Cymraeg hefyd. Mae fe jyst yn lyflu. Mae fe'n holl bwysig a yn bwysig gychwyn dim, mae fe jyst yn holl naturiol I ni fel teulu hefyd. Yr hoff ran o'r swydd yw y broses ddylunio. Fi wrth y modd yn chwarae gyda llwyth o syniadau a wedyn fi'n nodrodd llwyth o samplau bach gwahanol a trio nhw lan a beth yn rili handi gyda fi, mae'n gweithio'n rili dda, yw fi wastad yn rhoi nhw ar Instagram a Facebook a gofyn i'r cwsmeriaid am eu help nhw. A yn aml iawn, mae fe'n rhywbeth falle byddwn ni'n meddwl bydde fwy o boblogaidd, rhywna sydd orau. So, bendant y broses ddylunio a be fi'n rili mwynhau. Dwi ddim yn y swyddfa bob dydd, ond fel uchafbwyntio'r flwyddyn I fi yw cael mynd i'r Steddfod I gwrdd â cwsmeriaid. Mae'n mor neis, achos weithiau mae'n gallu bod yn bach yn amersonol jyst gwerthu ar y wefan, so pan I yn y stondinau yma wedyn, mae gweld y bobl ma'n dod fewn a ma'n gweithio fi, nes I brynu hwn, to nôl I mis Mawrth ac yn y blaen. Mae'n rili neis siarad efo cwsmeriaid. Mae un peth fi'n rili mwynhau yw siarad efo nhw a gweld nhw a cael chat fach. So, ni'n gwerthu lot o fagiau ysgol trwy'r flwyddyn, really. Maen nhw'n gret ar gyfer plant I mynd fydd yn bra, bethau bach fel la. So, be dyw pobl ddim yn sylweddoli weithiau, mae rhaid digydeiddio nhw, so mae rhaid wneud pob un yn unigol. So, mae da fi template fi'n cadw fan hyn ar y cyfrifiadur. A wedyn mae modd wedyn just edito'r enw fel sydd angen. So, mae'r person bach ma, pwy hon? Manon yw hon, o Dywyn, a mae di ordro bag bach Morgan a Dafad arno fe. Mae rhain yn rili boblogaidd dda ni. So, sa'i mewn fan hyn I template Dafad, lle mae fe gwed. Fan hyn. A mae jyst angen chwarae gwmpas wedyn. So, jyst adio'r text mewn. A mae hwn wedyn yn creu ffeil bach fel digitised file sy'n galw fe mewn DSD. So, mae hwn wedyn galluogi i'r peiriant brodio I ddarllen y ffeil. So, mae fe'n troi y llun mewn I stitch file, basically. So, mae rhaid jyst wneud siŵr bod yn iawn, a wedyn, mae fe bach o ffidl, really, achos ti moyn bod y llythrennen ffito mewn yn iawn, a hefyd mae'r ti'n cofio beth yw size dy hwp ti, so wneud siŵr bod hwnna wedyn ddim yn mynd off-centre. So, fi'n gwybod bod dim mwy na 12 cm fi'n gallu neud hwn. So, mae hwnna'n edrych yn iawn. So, mae'n gallu bod yn eitha time-consuming, ond be fi'n dieddol o wneud yw wneud mewn batches, so falle gai awr fach yn digitiso, neu llunos cadw'r orders yna ar wahân I fi, a wedyn na'i wneud rhywun mewn batch wedyn. Neu na'i wneud gyda Siancon helpu fi gyda'r nos. So, ti jyst yn hwpo fel an wedyn, barod I roi ar y peiriant. A bach o
pressure rili, wneud yn siŵr bod e'n hollol syth fel na. A wedyn mae'n barod i fynd ar y peiriant. Dim dafad fel un os allan os? Dim dafad i gael yma, ynda? Ffarm. Clico hwn mewn wedyn i'r peiriant. Ond ti'n gweld y laser light wedyn, ti'n jyst yn iwso hwnna fel marker wedyn ar gyfer treiso fe. So, ti'n gweld y laser dan 8. So, basically, beth mae'n neud, yw yn siŵr bod e ddim yn mynd i bwrw yr hwp tra bod e'n ymbrwydro. So, mae'n gwybod yn saff o'ch yna, mae'n iawn o'ch yna. Iawn o'n top. Unwaith ti'n hapus wedyn, ti jyst yn gwasgu start, a mae hwn yn cymryd 23 munud i wneud. So, ie, mae pethau wedi personoli yn bach o ffaff, ond maen nhw yn boblogaidd. So, o ran dylunio pethau newydd, fi'n trio mynd ar bethau eitha tafodieithol. So, pethau fel joio byw, hapus fy myd, mae carad yn ddigon, a swp o'ch fel wedi gweithio yn rili dda. Fi'n teimlo fel bod na bethau plant yn gallu bod yn rili hawdd i chwarae gyda hefyd. So, mae pethau gyda fi fel cool dude. Dwi ddim yn necessarily rhywbeth Cymraeg, ond mae fe'n rhywbeth sy'n gweithio a ti'n gweld yn enwedig pan ti'n mynd ar pethau yma wedyn i Steddfod. Maen nhw'n dod fewn, maen nhw'n gweud, o, mae hwnna'n fel, a maen nhw'n, ti'n gallu gweld be mae pobl sort of ise siopa amdano hefyd. A ie, o ran y dyluniadau eu hunan, y lliwiau pethau, fi jyst yn dilyn y trends, really. Pethau fi'n moyn plant fi i wisgo. Fi'n teimlo fel, o'n i'n arfer dim ond i pethau oedolion, achos o'n i'n gwisgo nhw fi hunan. A wedyn ers cael plant, mae wedi datblygu gymaint yn fwy, achos fi wedi gweld bod na alw mawr yn bethau Cymraeg, fel o'n i Sir Gâr yn gwisgo siwmperi Cymraeg. Byddwn ni byth yn rhoi mewn rhywbeth Saesneg i fynd ar ei lle, a rhywun fath gyda Ginny. Maen nhw'n, creu rhywbeth Cymraeg i nhw, so mae bendant cael plant wedi helpu y broses ddylunio yna hefyd, gweld beth sy'n cool ac yn trendy a beth sy'n siwtio nhw. Mae dy fi rhywbeth arall dangos ti byd, mae rhain wedi bod yn rili boblogaidd, a rhywun arall wedi cael cyfle i gydweithio gyda yw grŵp Eden. So, ni wedi bod yn gwneud cwbl o bethau ar ymgyrch pabo, so mae hwnna wedi bod yn rili boblogaidd. Mae jyst yn gret cael cydweithio gyda pobl gwahanol. Mae'n ffordd gret o farchnata. Ni'n gallu tynnu cwsmeriaid nhw mewn, a wedyn maen nhw'n tynnu cwsmeriaid ni fewn. Just lot o sport, lot o sparkles, a gyda ni lot o sport lawr yn Steddfod Pontypridd gyda'r rhain, achos o'n nhw yn headline os, oedd hwnna'n lyflu. So, nes i ddechrau fel wedes i yn y stafell fyw, a pan o'n i'n disgwyl sianco wedyn, erbyn hynny o da fi staff yn gweithio fi, so o'n i'n moyn bach o breuddwratrwydd, so penderfynais i rentu uned fach. Uned fach gyntaf fi ar y stad diwydiannol yn Aberystwyth. So, o fewn 6 mis wedyn, oedd yr uned fach yn rhy fach i ni, felly o rai fi ehangu mewn i uned bach yn fwy. A oedd hi'n uned yn lyflu, ond oedd tipyn o bres yn mynd i rentu ar costau ychwanegol ac yn y blaen. A wedyn gath y gŵr syniad wedyn rhwng noswaith, oedd beth os na i adeiladu shed ar y ffarm. A o'n i'n meddwl ar y pryd shed fach ar gyfer gweithdy, a ni'n meddwl mlaen i bywydau ni, be byddai'n siwto ni fel bywyd teuluol. Byddai fe'n gret cael y shed ar y ffarm, gobeithio fydd Geraint yn gallu ffarmo yn y dyfodol, a wedyn mae'r plant hefyd yn oedran nawr, maen nhw'n dechrau ysgol yn y pentre hefyd. So, oedd e'n rili yn ei synwyr yn ni. Felly, dechreuon ni ar yr adeiladu tua 2022 fi'n credu, a wedyn erbyn 2024, o'r diwedd cyndolig o'n i mewn yn y shed. A heb edrych nôl ers ni, rili. Mae'r adeilad mor lyflu cael gweithio ynddo, a mae jyst yn siwto ni fel teulu, mae jyst yn gweithio. So, beth sy'n nesaf, i wedi gwir, mae fe siŵr o fod i'r gwirthwyneb a be mae pawb arall moyn wneud. Mae lot o bobl eisiau ehangu, mynd yn fwy ac yn fwy, ond i fi jyst moyn cadw fe fel ma fe, busnes bach teuluol yng nghefn Gwlad Cymru. Bod fi'n gallu rhedeg o ambell y plant, sais a bod yn gweithio oriau dwl, fi sy'n gallu bod yn hyblyg gyda nhw, joio'r haf a pethau fel yna gyda nhw gallu mynd ffwr, heb gormod o bwysau, dal mynd i'r Steddfod a'r sioe brenhinol a pethau bach fel yna. So, i fod yn holl onest, jyst parhau fel ma fe, gobeithio fydd cwsmeriaid fi'n dal i'n joio popeth fi'n neud a dal i gefnogi fel maen nhw'n bod yn neud ys blynydde. So, i wedi gwir, fi reit yn le fi'n moyn bod a fi'n eitha hapus gyda sut ma pethau. Wel, diolch yn fawr am alw a gobeithio bod chi wedi joio gweld tu ôl y llen fan hyn yn Anibendod a gweld sut mae'n bosib i redeg busnes bach yn ein cornel ni o Gymru. Diolch yn fawr, hwyl!